Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ балет фестивалӗ иртет. Вӑл эрнекун Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ «Аттила» балетпа уҫӑлчӗ. 23-мӗш фестиваль те куракана тӗлӗнтерме пултарӗ. Ик эрнене яхӑн тӑсӑлакан уяв чӑнах та интереслӗ иртмелле. Тӗрлӗ ҫӗршывран, Европӑран, Америкӑран килсе ҫитнӗ тата нумай Раҫҫей чаплӑ хуласенчен. Ҫавӑнпа та каласшӑн пурне те, куракансене ҫак ҫуркуннехи каҫсем вӗсен асура тӑрса юлӗҫ тесе, мӗншӗн тесессӗн программа питӗ интереслӗ, тӗрлӗ спектакльсем, гала-концерт, питӗ тӗлӗнмелле программа хатӗрленӗ. Кӑҫалхи фестиваль хӑнисем пирки чӑнах та нумай калама пулать. Мускаври патшалӑх театрӗ Итали композиторӗн кӗввипе хатӗрленӗ «Хӑрушӑ хутшӑнусем» балета хаклава кӑларать. Ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн кӳршӗсем, ҫармӑссем Эсмеральдӑпа савӑнтарӗҫ. Балет уявӗнче Питӗр хулинчи артистсем Эрнест Латыпов тата Сабина Япарова пулаҫҫӗ. Сабина пултарулӑхӗпе Шупашкарсем 2 ҫул каяллах паллашнӑ. Ун чухне вӑл «Жизельде» ташланӑччӗ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтереҫҫӗ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» Ҫилҫунат балетсене хаклӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнаҫҫӗ. Балет фестивалӗ йӑлана кӗнӗ пекех гала-концертпа ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫленет.